Koman ou di mwen anwe en anglais? I am hoarse. I am hoarse. Koman ou di mwen blessé en anglais? I am injured. I am injured. Koman ou di mwen occupé en anglais? I am busy. I am busy. Koman ou di misye lâche en anglais? He is coward. He is coward. Koman ou di mwen gonflé en anglais? I am bloated. I am bloated. Koman ou di ou négligent en anglais? You are reckless. You are reckless. Koman ou di misye paresse en anglais? He is lazy. He is lazy. Koman ou di mwen pa chiche en anglais? I am not stingy. I am not stingy. Koman ou di mwen triste en anglais? I am sad. I am sad. Koman ou di mwen étonné en anglais? I am amazed. I am amazed. Koman ou di mwen content en anglais? I am happy. I am happy. Koman ou di mwen toutouni en anglais? I am naked. I am naked. Koman ou di mwen timide en anglais? I am shy. I am shy. Koman ou di mwen différent en anglais? I am different. I am different. Koman ou di mwen wou en anglais? I am tall. I am tall. Koman ou di mwen koute en anglais? I am short. I am short. Koman ou di mwen sérieux en anglais? I am serious. I am serious.